lava o tātou tala fou, mo le neas tofi. I le mai ai o se engal vaenga o tine i mula sa fesa. E winga le mata upuna mua i se tasi o fale tele i le afio anga fale ula, i le lua vai asun taluai. Na whamaonia mai le afio ngal komisino tine i mu. Tanu vasa pe tone maunga. O lo masalo mio se fale tonu tau ile tise na mafua ai na fata ma ia le mota i le afi. Na ia sau no fo ile au ile lingol mata upu. Sa mata i tu ele mata ngaluenga pe ini vaenga e whamaonia ai. Na sa suna se tasi le mota, pe ta i le ini mau maututuna maua. Na ave whawhautuanga i fo ile afio ngal komisina le mamalo le atunu. E tau tua nai ta pele le mo li ima waia ele tise. Ina ia mautinole sanga le muhu, ma fo ia ele tutupo whaalawe lawe whafosei. Inisi o tala, o le Aso Lulu vai aso neina tau au ai ele au mamalo le malo, a fionga tuima le li whano, vai la itoa swala wile lua. Le tusi tau aloa le ampasa fau le malo falani, le sunga ia ki laume le moine. O le moine le ampasa mua muale o le malo falani wa asia Samoa. Ma o whailo mai eise malienga le whatu waile o le ofiso ampasa falani, i te tono le atinuu. Mai le 5 tau sanga talu na whaipaanga. Ma lele le a fionga le au mamalo le malo. E eilo na tali tonunga o le filifili ai o le moine mampasa le malo falani Samoa. O le awawa la lata ele whainga uo, a malo e lua. Ua solo ia le mata upal tamai a le tasi pida Andrew Pesamino, ona wale lava maua leo leo iona molianga. O le tasi na molia ilo na umia e se fuala au whaasaina o le aisa. E tu salo na mamafa ma le se fulu ono te sima le walu kalama, whaatasi ai ma se fua e fua ile mamafa le aisa. O le Aso Lulu vai aso neina talia ele whaamasinonga mo lunga le talusanga alo ia leo leo. E toi whaasolo muli tua molianga, ona le lava la tau mau e langlango ina ai. I le mai ai ono whonga o maua leo leo ma maua leo wa molia. Na whamaonia ai le lava o maua leo leo e winga i le molianga i whaasanga ia le tasi. O le ungo le amata upu na talia ele whaamasinonga mo lunga le talusanga leo leo. Ma whaamama ai le suafa o le tasi bila Andrew Pesamino. E tu sai mas esu enga ma le au ina whamatalanga al matanga luenga o whainu mera whamauina. E whatatau le i fua whatu anga lo whatau i le maketi. Whamaonia ai ili boti le masino te se mai tausanga o mawai. Le siti ai le 2% o le numero fua whatu anga. Sa ma whaina whatau atu le au whai whatu anga i le maketi. O le si itanga e a fua mai le ali lunga le pasene o isi fua whatu anga e pe o le ulu. Na si iti e 5% Tara e 2.5%. Mau kene se 5%. Ma le popo e 1%. Pei ta ili fatus tu sanga al matanga luenga le masino te se malo afe 2.5. Ilona tu fatasinga e pa umo lalo ili se 5% fuo fatu anga. Na fata watu no malo le atinu ile tau sanga uma vai. Ola tai milona luale nei wato e tofia ile a fionga e le malu le fao seo John Lemisio. Ma perestene le klap ta alo malisi. E lango swai le a fionga ia famuina ma Great Polycoordinate Carton. Ma sui perestene. O la fionga tau pa u Alex Mikaele lo o ia tau aveina pele tofia teu tupe, ma Emma Peters wa filfili e whai lau tusi. O kalapu ta alo a malisi wa te leso na sao leu na ia la tina e, o ta alonga ese ese tono la tinuu. O se fianga le malo. A wa o malisi lo fiso swani malo si tau mawhainga, ina ia mo alunga tūlanga o ta alonga ese ese. A wa lava le sa ili o ta mawhanau, e anga wa amo au filia la tinuu, i ta alonga wha avao malo. Sau noa le malu i fuafuanga al walu mawar kalap mali si le nei tausanga. O le whau au pea i mawhaio na au mai si au whaawang malo. E peo ni usila mawhiti. E taa alo i tamu le sanga le awhai i tono le atunu u. Ia se iti aito mai mata mawhai ngā alo mawhana o Samoa. I taa longa ese ese. Na mamoli ai fo ile anga whawhetai le a fionga le prestene malan komiti whaatonu. O toi filifilia. Isu i mamalu umar kalap ta alo le mali si. Mo le whaatua tuanga o toi tuu atu. E lato te ita ia le kalapu i le nei tausanga. I tala muli. E lua vai asolo whanga asolo e le ngalumenga al komisi le whainga palota. I le whaatala noa i tū malo ta itasi. I so lato fina ngalo e winga e tū la whona tau whaofi. O te unga le whaavai lua afe lua sifuna male 5. O le vai asono te anei na whanga asolo i whaatala noa ngai nei upolu. O le vai asono nei al moti te le sa la whai. O le tū la whona tau whaofi o te unga le whaavai lua afe lua sifuna 5. I le mata upu whaasfuna male whaa. O la iei foi te unga mal tū la whono whainga palota. Lea e walu vaenga si ese umana o mia ile sao le atinu. E whaali aini o lato fina ngalo. O ia vaenga walu e au fiai. Mua mua vaenga lua vaenga wha upufai. Lua vaenga wha mawina mal wha liwina restalo tangata palota. Tolu vaenga 5, lisio wha solongo i ngoa tangata palota. Wha le vaenga 7,
Filfilinga mal tu ina to whaasalalanga o whainga pālota. 5 vaenga se fulu, taunu unga aloa ia le whainga pālota au au. 6 vaenga se fulu male wha, talo sanga o whainga pālota. 7 vaenga se fulu male ono, tulanga whaasuia se vaenga wha upu whai. It's tonu le whanua au au whai tu la whono ma vanoa. Malu le vaenga iwa, mai vaenga tasi a pālota mai atunu i mamau. O tātou talafona, mole nei Aso Tofi.